Chehepi pum karvo lang terek phuktang pu asonsi keklang ke longle alam ke padu ke khei khei hijan charvo dut meme alam keklang lake hamphang aphan akeme kali. Tangte adai komatlo? Nagaland kedai longle alam ke keklang pura inut abangpi Augustine Kramsa aphan akecheng ardep prat alam social media along chethang dut anpinlo. Ajahak atum pulo inut Karbi areng sodak lake therak meme. Lapen ajahak atum puthulo lake churi si cholong menthu alangpong putang. Pinpur me kedamtang Arkoi achiklo niphai 29 arni APHLC, NGO, James Hanse, ASDC Youth Front, WKSA lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chepengsi Lahorijan Kramsa Model Village along aron re pen don 2000 atum longle kacherai kabor-i pura ketharle damji aphan adim along an pale damlo. Bonta kemanghu meme alam abangke arvak kangthumji kali ateke ta kithi thuji pu asar lamthe asonsi katharle damji kali kedam atum abangsi areng ahu kesothu. Areng ahu kesochot kali Lahorijan Kramsa Model Village along ke Karbi atum inut ta ave, mate Karbi atum edon ta ave. Lake netum le kaningje alam kali, hadak arat atumsi kaningje alam. মানুহ এটাও নাই দেই বাইদেউ। আমি মিছা কওকচোন। কোৱা নাই। কওকচোন। এইটো ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ, এইটো আমাৰ ছাৰ অগষ্টিন ক্ৰামচাই গাঁও খুলিছে। হয়, চব হয়। চেমা মানুহ, টোটেলি 100 টু 100 চেমা মানুহ, কাৰ্বি মানুহ এটাও নাই ইয়াত। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এইকাৰণে কৈছো, আগত এইটো গাঁওটো হটাই দিয়ক, তাৰপিছত আমি যাম লাগিলে। Labangso alam ke social media along hur kechodut lake APHLC rat chari asong along abarim klembangpi Rita Kramsapi kaningje lake tribal land kali, Karbi Anglong land. Bodo akhei atum Bodo alongri dolo, Bodo atum hadak le damnon pusi khei khei hijan charvo meme alam kaningje ajok nopak sovak arti choho pu asar lamthe asonsi non ke social media along non malom hur chodut anpin. ইয়াতে কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয়, সেইটো ট্ৰাইবেল লেণ্ড নহয়, কাৰ্বি আংলং লেণ্ড হয় সেইটো। বড়োলেণ্ড আপোনালোকৰ জাগাত আছে, আপোনালোকৰ বড়োলেণ্ডত আপোনালোকে যাওক। Lasonsi APHLC rat chari asong along abarim klembangphu Kong Rongpi kaningje Karbi Anglong ke netum alongle nangtum nangpasiksak lote inut ta dodetri. Nangtum ta methang methang alongle dolo, hadak le chedamnon pu khei khei hijan chikursung meme alam kaningje. DC দিগদাৰ কৰিলে না, DC দিগদাৰ কৰিলে একটা দিনো থাকিবি তোমাৰ, সব জায়গা DC নিয়ে জায়গা দেই। আপুনি জায়গা নিজৰ মাটি আছে, ইফালে বাদ কৰক। আপুনি নিজে নিজে জায়গা আছে, নিজে নিজে জায়গা যাবি। আমি বি দিগদাৰ নকৰিব তোমাৰ লগা জায়গা। আৰু আমাৰ ফালে বি দিগদাৰ নকৰিবি। Laso ajok kapanglit ke osomar kachingkoi ke arleng kethe pu asar lamthe asonsi non ke Karbi akhei aphan nangpasorsar jo mandetlo. Bang akhei atum ta amena akhei aphan kapinrem ke charjuno dak asonthotsi Mithun Basumatary inut Bodo ariso social media along Karbi akhei aphan nanglangplot pen nangkipu ke Karbi atum ta charjuno dak ajok social media along huri sai asonsi mandetlo. ভাই, পাংগা নল'বি, বড়ো মানুহৰ লগত পাংগা নকৰিবা, মই চিধাকে কৈছোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ ক'ত আছে? কাৰ্বি আংলঙত আছে মানে অসমতে আছা। অসমত কোনে আগত আহিছিলে? আপোনালোকে অলপ ভাবি চাওক। কাৰ্বি মানুহ অসমত আগত অহা নাছিলে। অলপমান ভাবি চাবা যে অসমত কোনে আগত আহিছিলা। এইবিলাক বস্তুটো অলপ ভাবি চাবা। কিন্তু মই চিধাকে কৈছোঁ যে বড়ো মানুহৰ লগত পাংগা নল'বি ভাই, মই সেইটোৱে কৈছোঁ, বুজি পাইছা না? এনেকে বদমাইছ নকৰিবি। কিবা এটা হৈছে, কিবা এটা এই আইনৰ সহায় লওক। এই কিবা এটা বোলে আপোনালোকৰ মাটিটো কোনোবা বোলে দখল কৰিব বিচাৰিছে বা মাটিটো কোনোবা বোলে দাদাগিৰি কৰি ল'ব বিচাৰিছে, এইবিলাক আইনৰ ওচৰত গৈ পিনি এইবিলাক চিজিল কৰি লোৱা না। এইবিলাক ভিডিঅ' বনাই পিনি কাৰোবাৰ বড়োৰ ওপৰত এনেকে বেয়াকে মন্তব্য দিবা, হা, যে গুচি যাওক, বড়োলেণ্ড আছে, বড়োলেণ্ডত গুচি যাওক, হা? বালৰ মাক্কা ইণ্ডিয়া, তহঁতৰ এই কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি, অকল কাৰ্বি আছে নেকি? হা? তেনেহ'লে সেই আমাৰ গুৱাহাটী চিটিত তেনেহ'লে যিমান হেৰি আছে, কাৰ্বি মানুহ আছে, বা গাঁৱে গাঁৱে যিমান কাৰ্বি মানুহ আছে, সেইবিলাক আমি কালিৰ পৰা কৈ দিম যে আপোনালোক কাৰ্বি আংলং আছে, কাৰ্বি আংলঙত গুচি যাওক। আমি এনেকে ক'লে আপোনালোকে ভাল পাব ন বস্তুটো? কাৰ্বি আংলং গুচি যাবা নে কি? আমাৰ গাঁৱত নাথাকিবা। Penang an atum ke PGR VGR alongle aputhak kapangsamji aphansi drama keklem puta social media along lamthe chepaklang. Tangte APHLC NGO aphan BJP atumsi kapingkhat ma pu penang an atum karju pado. Tangte adai komatlo? Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi akangsai si pidunji? Khei sohijan kacharvo kavedetji lapen kapangsamji aphan ruling government atum sai dengji ma? Lake aporsi ethanpo. কোনে আছে, কোনে মদ খায়? আমি মদ খাই নেকি? আৰে, মইতো কোৱা নাই, আপোনাক মুখৰ কথা মই গম পাই ন। আপুনি নাখায়, নাখায়, খাই আছে। আপুনি খালি তাইৰ লগতে পাৰ্টনাৰ আছে নেকি? পাৰ্টনাৰ কথা নহয়। পাৰ্টনাৰ কথা। আমিতো Nangli punon, alangli hor kejun arje kalang ma lima. Laso sarbura ke hor kejunlo, hor kejun, hor kejun kangri pensi kevanglo, lasi dak aning thi aphansi ladak Karbi atum aning thi aphansi dak kachesong lo. Lasi Karbi atum tame arjap thippo. Lasi dojoijilo Karbi atum ta. Te nangli ahin pen ke Karbi Anglong pu tong puthit nangji ma mate tribal land pusi pu nangji? Karbi Anglong pusi pu nangji. Karbi Anglong pusi pu nangji. Tumi Karbi mati. Lasi Karbi pusi Karbi Anglong pu nangpo. Lasi Karbi atum si dolong pet. Pulo.